comiendo y comiendo, señores. Ustedes deberían venir a visitarme, a comer conmigo, a verme, pasar días conmigo, disfrutar cosas conmigo, pero nunca vienen. Yo les invito, nunca vienen. Son malos ustedes. ¿Cómo están? ¿Qué hacen de bueno? Yo aquí me levanté hace poco. Ahora estoy comiéndome algo con un hambre terrible, con un hambre muy fuerte. Así que acompáñame a comer para extraerme un poco. ¿Ustedes cómo están? ¿Bien? Estamos comiendo de todo un poco. Que cuando hay hambre no hay que buscar comida favorita.
veces cuando hay hambre hay que comer lo que se encuentra, lo que hay en el pueblo. Yo con hambre, así que